Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lim nahiuvin. Tunia hi igamsung uva thilsoh ho neocha update hin bol kit u hitin, mun dang danga thilsoh dan ho jong hi hin veu hitin. Tuni chan geiya hi, ichan geiya eimite hin hahsatna, gentheina itoh uva ahilouva ahile ichung uva hi itobang thil lhung hitam ti ho hi ihet theina diuvin hin sei u hitin. Hichea iga ve leu chun Lamjathang in Indian PM pa ahin, Prime Minister pa ahin, Home Minister pa koma hi lekha ana thot e ti ahin, itobang lekha athot ham ti ho jong chu hin sei u hitin. Chule TSA, Thadou Student Association hon Meitei government koma hi sum athum uve ti ho jong hi mu ahi kit in, hiche chungchang ho hi ihet themna diuvin hin sei u hitin, aban bana hin veu hitin. Chule tu le tu a idinmun u hi Meitei te hi hung kipan kit u ahitan, ajeh chu tu le tu a hi agamsung uva neh le chah hahsa ahitan, kum ni hung kiboi ihitauvin, kum ni ikiboi sung uva hi agam u aneona kah a hi lou bol thei phatetah a jong umtalou ahiuvin, agenthei nau hi ani ani a hi economy ihet thei diuvin, economy ga tileu hen, amaho khochen dan, vengchen dan, nei le gou ho hi masang bang talou na. Ihung kiboi masang u, masang tobang chu hitalouvin tua hi nemsuh a, masanga nomtah tah a nakhosa ho loi jong petrol man ding meimei a jong hi gentheina ichan ham khat atoh tauve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu tua hi Kuki chate gam hi chu thei chan chu ding ahilouva ahile buffer zone kho kal a Kuki chaten gam akai u hi injo khat le hung kilahdoh tahtah leu igam u hi neo behseh ding ahi ti ahi. Abeh beh a kehbena ding ahilouva ahile suhletna ding ahi, agamsung u kehbena ding ho hi muntina hi ahol uve ti ho jong hi mu ahin, Lamjathang in ana seina khat nuijat umtah khat hi, hichea iga ve leu hen tu chunga hi eiho hin isei uva ahile nam sepai ho hi eiho chungin ahahem uve ti ahin, ahinla akhenkhat chunga ahahem lheh vang uva hi Lamjathang in Kuki chate gal kiboi a pat a ahin johdohna hi asot lheh jeng ahitan, tuni chan geiya imacha ibol theilou hi lungdon aumin, hiche buinou khat jong kilaidoh joulou ti bang chu jachat aum a um ahi. Aman aseina a tu chunga jong hi direct hi chu, SoO ho hi chu, nam sepai ho, eihon ikichatna uva, eihon ija lheh vang uva hi ama hin tunia hi security guard ho tobanga khu a level a koi chu. Ajeh chu hichea asei hi ga ve leu chun SoO ho hi extend nabol popo hiche PM pa le Home Minister pa koma aseina hi chu. Aman asei chu SoO hi extend nahin suhsao popo uva, nahin sutjop popo uva ahile thinglhanga volcano, volcano ahet diu bai, thinglhanga mei-am hung kongdoh ji, hiche ho khu aseina ahin volcano um ding ahi. Hiche chu aum teng le chun hiche volcano hin tui hihen, thing hihen, song hijongle akah kah chu hita chu kah nam jeng tobang ahin, hiche tobanga hi asei ahin, tua hi nanghon SoO nahin suhsao popo uva ahile thinglhang gam a hi volcano hung um ding ahi ti. Ama acheng dan dan a, igamsunga bon umlouva hiche tobang thu asei thei ho hi. Hichea adonbut ding hon jong adonbut lou pa vang hi inamsung hi jachat umtah khat vang ahitai ti hi kaseidoh nom e. Hijeh a chu hiche tobanga thaneilou ihitah uva ahile mipi thaneina natong taute tia nasatah a kiseina pen chu hiche hi ahin, eihon Kuki chaten ikisonpiu, inam sepai ahiloule inam vengbit dinga nam sepai inei ho nasatah a ikisonpi vang uvin, tunia Lamjathang in nam sepai ho hi security guard sanga a level nema abol e ti pa hi mu ahin. Hichea jong, tuni hi 16 June 2025 ahin, tunia jong hi thusoh imu ho, janhi a jong chu phabep pi gamdang ho update ihin bol uvin, tunia hi eiho gamsung ihin bol diu hin tin, hichea iga ve leu chun Meitei ho hi, eiho hin nasatah a pan kala e, X ahin, ahilouleh Facebook ahin, ahilou vaileh YouTube ma pan kalah ite. Meitei ho panlah dan hi website ho nasan jong asem uva hitia hi vannoi leiset mu dinga hi sappao ho vela hi athethang uva, muntina hi Kuki chate thepmona jeng asei uva. Aban le Kuki chate oimo theina point ho bou hi atahdoh uve ti ho jong hi mu ahin. Adang hiche website na hi ana lut uvin lang veleu chun Kuki chate phatlouna jeng, Meitei chate lungset setna aumna ho bou ajih uve ti ho jong hi mu ahin. Hijeh a hi Meitei ho hi jouse athep behseh jeh uva hi kavet nom lou ahi. Agitlou ahilou vaileh aphatlouna ho chu thuchom hitaleh, jou thei, jousei kiti pa hi athep behseh jeh uva hi kei hin kamu nom lou ahi. Chule hichea hi gaveleu chun Lamjathang in, BJP spokesperson kahi, Manipur a BJP spokesperson kahi tia hiche dignity mangcha a hi ama hin urgent tah a important tia hi, hitia chu PM pa ahin, hichea imu diu hin Narendra Modi, aban le Home Minister Amit Shah, amani hi lekha ana thot e ti hi mu ahin. Aman aseina hi UPF KNO, hiche hi itiham khat na, SoO agreement hi Indian government in nahin suhsao ngeingei uva ahile, Manipur gamsunga thinglhang ati ahi. Thinglhang gam a, Meitei gamsung jong tipoi, thinglhang gamsunga hi volcano nasatah a hung peng ding ahi. Tua jong nanghon hiche nakihoupipi u ho hi volcano planning nabol u ahi. Hiche volcano hung potdohna dinga hi tohgon nanei jing u ahin, hiche hi nahin suhsao uva ahile gamsunga hi volcano hung pohkeh ding ahi. Hiche hi alangkhat a chu SoO hon alethuh ding dan ahin, ajeh chu amahon jong tuletua hi government toh talk nei kahiuve tia, aphat chenga hi government toh kihouna nei ahin, ahinla Lamjathang a hi a effective na ding chu ipi ham tile, ama jong Kuki ahin, tua aman aseiset jong Kuki ahin, hijeh a chu government hin ichan a atahsan ding ham ti pa hi ihet u ngai ahi. Hiche ho ilampi ho ikithih theng lou uva ahile, hoilai a chu lolhinna imu diu ham ti jong hi kaseidoh nom in, muntina hi Meitei ho hin thethangna thei chan a hi athethang u ahin, hiche chungchang ho hi. Ajeh chu tua hi Lamjathang hi thi hen lang mang jongle Meitei ho dinga a loss na imacha umlou. Amaho dinga chu kipahna bep hi kit ahi. Ahinla eiho eidou jeng vanga hi thina manna toh hen lang, genthei hahsatna toh jongle tuni a hi aboipi ding chu Kuki chate mama hi kit ahi. Amasanga agollhan lai, tile hen achapang jep lai a, akhangdon lai a, Bangalore a aum lai a jong KSO hon nasatah a thi ding sa khatvei ana huhdoh sau ahi. Ahinla tuni a hi aman hiche tobanga ahinkho ana huhdoh peh ho, hiche tobanga nasatah a demna abol ho jong hi ivetna hile, apap apoh ding vang hi len ahi ti hi kiseidoh nom ahi. Anu apan jong athu jo lou ham, ahilou vaile aloi apai tosot ho jong hi alangkhat na, khat khat na kihesoh kei ahin, tua jong hi Shillong a jong hi aum e tiuve. Amin kihe ahin, amel kihe ahin, ichan gei a akikoppi ham ti vang chu akihepon. Hijongle kivel hi jing ahi. Ama toh kigop ho, ama toh kipol ho, ama toh kithutoh jinga natong ho hi kive jing ahin, ahithei ahile kichih thei ute ka nam mite ho. Hitia hi inampi ijoh sang uva chu, inampi dinga ithi chu, ei dinga damdoi phajo ahi ti jong hi ihet u ngai ahi. Tuni a hi aval mong mong ahitan, masanga chu iphat lou nau asei khel hi ti khu ti kingaidam ding ti ahin. Tuni a thusei ho bang hi hoitah a letter hi ana sim suh suh leu chun, Kuki chate a dinga damna khatcha umlou hi. Meitei hon jong, tuni a ikidoupiu Meitei hon jong hiche chan gei a hi Kuki adem lou ahi. Hiche chan gei a Kuki lampi akhahna umlou ahi. Ahinla tuni a Kuki chapa khat in Kuki nampi kipalna ding hiche tobanga thang akam hi. Ahile eiho hin press release ibol uva, dan isem uva, koi tobang ham khat in nampi kipalna ding asem ahile, Hiche chu kimo vet lou ding, achunga action kila ding, athu maimai a isei u ham ti jong hi, tuni a kaseidoh nom in ahi. Hiche tobang a hi, mi iti sei ding ham, minister maimai ho jong hi kit lou chu. Indian Prime Minister khat le Indian Home Minister khat lekha kithot kiti chu. Tuni chan gei Kuki Inpi in jong bol kha nailou maithei chu. Kuki chaten separate administration imu na diuva hi, hiche tobang a hi Home Minister le Prime Minister lekha kithot kha nailou maithei chu. I submit u jongle DC a, i submit uva DC through a center lhung dinga ki submit. Hiche tobang a chu kibol nalai chu. Aman direct nga hita hi, abol hi, i ga vet nai, lainat vang a um behseh in kana mite ho. Nangho napohna lou vang kahepoi. Hiche athusei ho vang, hoitah a ihin sim suhsuh ahile. Security eihon inampi a dinga ikisonpi pen a inei u, Meitei hon jong agin mama u. UPF KNO ho tunia security level sanga nem jo a. Security kati chu nahet them diu bai, building nga a, kot kha nga a ding ho khu, thal khat kichoisah uva ding ho khu, hichu security kiti. Hiche ho level sanga nem jo a sei chu. Hiche tobang a Meitei in jong eiho kha lou ahi. Ahinla tunia aman asei UPF KNO ho hi level nem tah a sei chu. Hiche bang hi ingaito ahile, lainat aum in, ahithei le, phat hi ahung kikhel kah a, ipi ham khat vang, ibol uva, ilampiu, inam sunga ei le ei hita ikidem diuva ahile, itohnau, ithum u hi ingah diu ham, ahilouva ahile, ilampiu isuhtheng diu ham, khat vang ibol louva ahile, inampi kipalna ding hi abanbana hung um be nalai ding ahi ti jong hi kaseidoh nom in, phat masa a jong chu aman ana seina a. Hichea SoO ho toh talk ana nei u chu. SoO ho hin Indian government toh talk nei u. Ahile hichea talk nei uva, amaho ga kihou jou pan uva, tunia jong kihou ding dan a chu asei u ahin, ahinla ichan ham, ichan aphah diu ham, hiche ho vang hi information kimu naipon, imu le, ihin sei kit diu ahin. Hita SoO le Indian government kihou a. Akihou jou uva, hichea Sahilka ho ahung kikum kit pau jong hi. Lungdon umtah eiho chondan, eiho thilbol dan hi, adan hi Lamjathang in hitin idem dem le kilom bep seu dan a hi umdoh tauvin. SoO ho toh talk nei uva Indian government ahile alangkhat na hiche langa Sadar Hills hon, Sadar Hills a haosa kiloikhomna Sahilka hon hiche tobanga thu ga sei kit pau hi. Igel ahile, eiho le eiho kipel lele. Eiho le eiho thang kikamto lele dan a hi kamu in. Hijeh a hi thil hi movement dan hi ithip lou uva ahile, ahe ho kidoh u hitin. Inam in iti movement inei diu ham. Inampi in iti lam ijot diu ham ti pa ahe ho diu hin ilamkai hen lang hile tuni a inam sepai hihen, inam pumpi hihen, inam CSO hihen, tuni chan geiya hiche tobanga igentheina ho hi umlou ding ahi kati nom in ahi. Mi maiya ding ngam, mi direct nga kihoupi ngam, mi toh kilamto ngam, hiche lamkai ho khat hi inei u ngai ahi. Akhuti louva, hiche tobanga hi, eiho sung le eiho sung ikipeito lele uva ahile chun, itih tah jongle ilungtup u hi imolso lou diu ahi. Government toh khat nin talk nei ding, khat nin demna bol bol jeng ding ti chu. Hiche langa mi hung kihoutoh ta, hiche langa eihon iga bol kit pau jong dihlou ahi. Ahithei ahile, tuchung boina ho chu ihet diu ahin. Meitei ho hung uva, eiho gamsunga lou ahin lho got uva, lou ahin kaina ho bang chu. Hiche Sahilka hon asei ding dol tah chu. Condemnation abol ding dol tah. Tua hi abol ding dol bol lou chu. Hiche SoO camp achondoh diu ho bang chu aboi ahile, SoO ho kihou chu la Indian government toh amahon kisei tahtau. Hiche Sahilka in aseina ding lampi umlou. Tuchunga Meitei hon igamsung u ahin suhboi nau chu Sahilka hon seitau. Iti ichon ham eiho hi lungdon vang a um behseh in hijeh a chu, sao kisei dan tin, kisei sei le hung boi bep seu ding ahin. Atua jong hi gave kit le hon hiche vai TSA. Hiche TSA ho hi phat masa video a jong chu kana sei in ahile comment khenkhat chun TSA ho na noise, TSA mi ni mi thum kiloikhom nati e ti. Ahetthem lou jeh uve, ihetthem lou jeh uva hiche chu isei uve. Ajeh chu ken kasei lo pen chu ahile TSA chu aum nai. TSA chu Thadou Student Organization chu, Association chu eiho Kuki chate dinga jong atam pen loi ana hiuve. Ahinla ken kaga sei pen chu, tua Lamjathang lamkaina a, Lamjathang jong hi TSA president hitalou, lamkai hitalou ahi ti ho chan gei hi ningkum masa laiya pat a phondohna ana nei jou ahitan TSA. Ahinla tuni chan gei a hi TSA kiloikhomna jong akitup jou lou jeh a chu, hiche veleu chun ama hi tuni chan gei a leader hinalai chu. Leader hinalai, aban le hiche langa thung kisopa ho hi gah veleu chun akithopi hi koi koi ham. Mi lhomcha khat kithokhom uva abol jiu hi chu. Tu chunga jong hi gah veleu hen Meitei toh Kuki kidou va. Kuki in Meitei government ka support tapoi. Keiho separate administration dei kahiuve ti ahin. Ahinla hichea hi ipi sei kit tauvam. Ajay Kumar Bhalla, Manipur government, governor pa koma ithum pau hi gah veleu chun Meitei government koma thum ding ahipoi hiche. Adihtah a chu ibol ngam uva ahile, injo uva bon Lamjathang in Prime Minister pa ahin, Home Minister pa ahin, thu apeh ngam a, thu asei ngam ahile, ipi bola hiche chungchang a hi center a ipohlut ngam lou u. Hinge hiche isopinu chu akilungse poi ahilou le, akivetda itina ahipoi. Lamnunthem chu akipona in, Kuki chate jousen iumna cheh uva jong, galna jong ibol uvin, message jat chom chom jong ibol uvin, hita chu ilunghempi dan ho jong isei u ahi. Ahinla tuni a hi, hichea isum thum pau compensation Manipur government koma ithum pau vang hi adih pon ahi. I address pau hi dihlou ahi. I address pau hi center a i address joh diu ahin. Amahon itobanga ahin ngaito diu ham, hiche dungjuia chu ingaito diu ahin. Ahinla tuni a hi ivet na hile, Manipur, Government of Manipur, Government of Manipur kom ngena thil kithum ahin. Separate administration kadei tauve kiti a, amaho sum kithum thum jeng chu, hoilai a chu separate administration imu diu. Lunggel jong hi ihet lou ham kati. Ilamkai ho kavet vet le kei tua hi thaset um kasa ta chu. Hiche tobang maimai ihiuva ahile, separate administration ithum u jong hi ngadoh ute kiti nom ahitai. Kuki chate hi, hiche tobang bep ihi jeh uva hi, tua jong hi gah veleu chun min ajat jat ahin sei chu, hichea Foothill Naga Coordination Committee kiti ho jong hi, Foothill a koi Naga cheng o. Naga ho hoilai a Foothill a cheng ho. Hiche jong Meitei hon abol ahi. Ahithei ahile, hiche ho jong hi counter ibol diu ahi. Koi ham hichea hin bol. Koi ham amaho president secretary, hiche ho jong kiholdoh ngam lou ahi. Hijeh a chu tuni a jong hi, hiche Foothill Naga Coordination Committee mangcha a hi, Kuki chate nasatah a adeidei seina inei nei jeng u ahi. Hiche ho nasan jong kiholdoh thei lou ahi. Hiche ho bang hi ahithei ahile FIR bol lut diu ahi. Hiche a proof nanei am ahilou ahile, hiche tobanga Kuki chate nahin ho refugee ahilou ahile, illegal migrant ahilou le tenant kiti ho hi athengtah a sei dinga chu ipu ipa khanga ana kichenga, tuni chan geiya kicheng ahin. Ahinla amaho thusei dan hi Naga ten Kuki chate chenna ding mun apeh dan uva thu sei u. Hiche ho bang hi ahithei ahile, Naga leader ho kihoupi diu. Hichea Naga leader kahi ti Melong leader ho hi ikou khom uva, phatetah a ikihoupi uva, hichea thuso bol hi koi ham. Ahilou ahile, hiche tobanga ipi bola thu sei u ham. Ipi bola thu dihlou sei u ham. Hiche ahile achunga action kila ding ahi koi ham tia kisei hen lang hile. Hichea chu order hung pot thei di chu, koi ham hiche hin bol, koi ham hiche tobanga thu adihlou lou sei ti hi um thei ding ahin. Ilamkai ho hi ivet na hile, alangkhat na mipin a oimo hit nama, akipanpipi vanga kijou lou ahi. Kaseina jouse a mi tampin lamkai napanpi e khuti khati nati. Henge lamkai khat chu tosot ding a, hetlouna khat chu bol ding ahi ti ahin. Ahinla, hiche chan hi kisei ahitan, i lamkai hon imacha abol lou ahi. Tunia thil khat abol diu le la, Kuki Zo ahilouleh Mizo Kuki, hiche Kuki seh seh a ding ngam lou, anung ama a hap be ding hol lele. Hiche tobang lamkai ihi jeh uva hi iboi u ahi. Tunia min hiche tobang a hi Naga ten mun kapeh uva, hiche uva hi na hoitah a nachen lou uva, kathusei nangai lou, kapehdoh ding nahi iti ahile, ipi bol a hiche ho nasan jong hi counter ibol ngam lou ham? Ipi bol a hiche ho nasan jong kihoupi uva, koi ham hiche tobang thusoh bol? Nanghon nahet kha uvam? Nangho ikhatna ahi ahile, ipi bol a hiche ho thudih lou ho nasei u ham? Hiche hi community khat le khat kikah a kivet dan a um thei ahi. Suhchamna ibol diu chu, adih pa chu iholdoh u ngai chu. Hiche jong kibol kit lou ahi. Ahivanga chu lamkai kahi kiti kit ahi. Gave leu chun mi khat in amasa a lekha ahin sem thu uvin, thu asei uve kati ti pa chu, hiche amanchah jing nalai chu, hiche lekha ahung than jeh a chu, hiche lekha mangcha a chu gave leu chun September 9, 1933 lai a hi Naga ten Kuki chate chenna ding mun ana peh uva, in khat na, in 20 chenna a chu, in khat na cheng gup gup tax ana don u ahi. Hiche Kuki chaten Naga te tax apeh u ahi ti kihe kha lou chu. Ahivanga kisem thu uva hiche tobanga eibol jing kei u hi. Phat khat le hita hi don louva ikoi koi uva ahile, adih a hung soh kha ding chu. Hijeh a chu ahithei ahile lamkai hon hiche chungchang ho jong hi ihol chil u angai ti pa hi kaseidoh nom in. Chule thu khat iso teng ule eiho hi, i group sung u hi ivet diu ahi. WhatsApp admin hon jong hoitah a ivet diu. Aban le i group ma thu hung kiso ho hi muntina hi mo thethang jeng lou ding ahi. Tua hiche uva jong hi gave leu chun jan hi la a kiboina chu ahin, lhang sunga Konghom Area Defence Committee hon hita chu lhang sung kiven theina ding le lhang sung bitna dinga thu ahin so u ahin. Ahinla hiche thu chu muntina i forward lele uva, i thethang lele uva ahile, Meitei hon hiche uva hi Meitei hon hoitah a translate akibol uva, dihchatna amaho het thei dinga athethang kit u chu. Athethang kit uva ahile hiche ho tobang abol thei tauve ti ahile chun, a video ho toh ihin koikhom diu, ngohna jat chom chom ihin bol diu ahi. Tua jong hi namu diu ahin, video asemna ho, a news reporter hon aseinau khu, Meitei hon kagam uva lou kakilhou le, Kuki chate ahung doh uvin, kagam u eihin suhboipi uve, kagam u eichu uve ti ahin. Ahile, agam u ahile ipi bola, gal kiboi a patna chu bol thei louva, tua kum ni jouva hiche lai chu buffer zone hin khokal a hiche lai a chu lou ahin bol kit ham? Hichu chu ahi. Akhuti ahile, eihon jong Imphal a gache kit u hitin, phaitol sunga hiche lai ka in mun ahin, ipi bola nin suhboi ham kiti le, iti agel diu vem? Hiche lai hi Meitei gam ahipoi, keiho gam ahi. Meitei hon hiche lai nathuneina diu aumpoi, Kuki chate in mun ahin, pata jong kanei kiti kivetsah le, anom diu vem? Nom lou diu ahi, ithadoh diu ahitai. Ahinla tuni a hi Kuki chate ilhahsap behseh jeh uva mi noise ichan u ahi. Ichenkhompi hon einuisat uva, ichenkhompi ho hin eimu nem u ahitai ti pa hi ihet u ngai ahi. Tuni a jong hiche uva Kuki Inpi Youth Affair hon demna ahin bol u, hiche chungchang chu, hiche chungchang mama chu ahin, Leitanpokpi langa thilsohna chunga demna ahin bol u ahin. Amahon jong hiche uva hi detail deuva chu ahin jih nauvin, muntina hi pung 8 hiche, hiche tia hi ajih uvin. Ahinla, hiche lai kaga sima chu, kei hi kakipah ahin. Ajeh chu, Kuki Inpi Manipur akiti jing kei jeh ahi. Kuki Inpi, Kuki Len jong hi semdoh ding hitam ti ho chan gei hi asei tampi kahet hita chu. Amahon Kuki Inpi Manipur akhel nom lou uva, Manipur ajah jing uva ahile, eihon Kuki Inpi, Kuki Len phuk te ti jong hi tampi hung um ta chu. Hung um jong hung um mai thei chu, hiche jong hi isei ngai lou uva ahile, i nam sung uva kikhentelna hung um ding, khat le khat hung kisito ding, khat le khat hung kiboi ding, amasa a jong, TTC ho thusei jong chu ina sei tauvin, hichea jong chu asei u ahin. Kuki Inpi in achondan akhel louva ahile, hichea hi, tribe dang, i nam sunga tribe dang ho se toh kiloikhom intin, i nampi dam theina ding kibol ding ahi ti pa chu Kuki Inpi, Kukiland hung soh ding chu. Hijeh a chu, kei hin hiche lai kana vel e, Kuki Inpi hon jong mipi deidan hi angailhah thou hilai ti ahin. In simsuh, in simsuh, in simsuh le anoi langa i gah ve leu chun, Information and Publicity, Department of Youth Affair, Kuki Inpi Manipur. A heading complain i bol a, a heading i deilou dan, hiche, a head letter i deilou dan, i sei ahile, atalanga koi kit u chu, koipa thusei ham khat le, kho khat na chu, ju don ding aphal pouve, atiu le, chamas a kichoi soh kei uvin, chamas a ahop tho uve ti. Hiche asei tobang chu ahin. Chamas a ju hop mu chu, chamas a kona ahop tho chu ahin mu phat uvin. Koiman, ju jong, khona jong don theilou, chamas a jong hop theilou ti ahile, plastic asih vang kit uvin. Hiche plastic a kona chu achop tho kit uve ti. Hiche tobang type dan a chu kamu in Kuki Inpi te. A head letter a kicomplain ahile, atolanga koi kit uvin. Atolang kicomplain kit hen lang le, tua hi hoilanga hi ahin koi kit diu ham la kihepoi. Hiche tobanga hi vai i hop sung uva hi, i nam sung khangtou lou ding ahi ti pa vang hi, i gah seidoh nom u ahin, athuchang ho chu na sim nom le na sim thei u ahi. Ajeh chu social media tampi a jong chu ahung kitah thou nan. Hijeh a chu hichea ajih ho hi kasim lou ahi. Hiche Kuki Inpi Manipur a kimu popo le i lungthim damlou ahi, hijeh a chu kasim jong kasim doh lou ahi. Ahile HTC hon thuphon ahin bolna khat gah ve kit leu hen, hiche Tengnoupal District lang ahitan, Hill Tribal Council hon thuphon ahin bolnauva hi ahile, Chikim Veng kho kom, Chikim Veng kho a hi lamlen hi nimin akai in, hijeh a chu koitobang Moreh langa lamlha ho hin chingthei tah a i lamlha diu ahi. Ajeh chu hiche lai hi akailhah, nimin akailhah ding, munin akailhah ding tobanga um ahitan, hiche hi gari aha lhai a, ahilouleh gih deu ho alhai ahile chun, akhilhah theina aumin, hijeh a chu chingthei tah in hiche lai lamlha ute tia jong hi Hill Tribal Council hon hetsahna ahin bol uve ti chu mu ahi. Ahile tu chunga project ihin bol pau hi, pankhom hatna ti ahin, akichai ahitan, jan hi chu achaina ahitan, hichea pan hinla, i gam i nam ngailu a, khatna patna, 356 chan hi i um uvin, hiche kalval hi, hiche project chungchang hung kisei talou ding ahin, tua hi video dang dang hin sem jong leu hen, project chungchang i seina diu hung um talou ding ahin. Hiche a last update ahitan, hijeh a chu, tunia hi i gah sei kit u ahin, avet da hon jong hiche a last a na vet diuvin kahin temin. Hichea i gah ve leu chun, mi 356 in pan i lauvin, i gam i nam pankhom ding le i nam i gam hat ding hi mi 356 in pohnatna kinei in pan akilah e ti hi i het theina diuva ihin tah u ahin, amin jong hi atam lheh jengin, amasa a chu ana kisei jing ahin, ahinla nikhat a hi mi li, mi nga, mi gup ti ahi i jauvin. Anikho hi tamlou ahi jeh a chu, lhakeh tobang khat hi kihong ahi jeh a chu, mi tamlou ahin anikho. Ahinla, achaini a hi gah ve leu chun ahung pang mong mong hi mi atam lheh jengin. Hitia hi ana tampi pi u hitin. Nikhat a mi hijat jat beh hin pan ana la leu hen. Tunia 500 beh i lhin diu ahin. 500 beh in i gam na, i gam i nam ngainatna kinei hen lang hile, i gam sung hi i khel jou diu ka tahsan in, mi lakh tel a ki um ahin, ahinla mi 300 ham khat bouvin hitia hi, i gam i nam, i ngailutna, i pohnatna hile chun, hinge, hitia hi, i genthei diu mong ahi, ahinla ka nam mite ho, i lunggel u khel u hitin. Tunia hi Kuki chate i pankhom phat u ahitai. Tunia hi Kuki chate i hat lou uva ahile, i chenkhompiu, i nung i ma a um ho hin, ichan geiya i hin bol diu ham. Tua jong hi, eiho history hoitah a i sim ahile chun, Tangkhul ho hi, Kuki ten soh a ana kinei a, hitia chu, i deidei a ana kipei lele ahi. history um ahin. Ahinla, amahon ahin sei uva ahile, ulta ahin sei tau chu. Akile langa ahin sei u. Naga ten Kuki chate chenna ding, gam le go kapeh uva, kachensah u le tua hi, nei noise uve ti langa hi asei u hita chu. Hiche chu hin tin, hiche a chu igam inam hi, ipankhom uva, ihat phot lou uva ahile chun, inung ima a ichenkhompiu ho hin, deilou bol a ihin bol diu ahi ti jong hi kaseidoh nom in, kanam mite ho tunia pan hinla ho jouse, namin cheh uvin hin phajou hih jongle, Pathen in phatthei naboh uvin tin, hiche nahin tohdoh sang uva, hoijo le tamjo a Pathen in nahin jangvup jing, nahin jangvuh jing tauhen ti jong hi kaseidoh nom in, 100 hin tohte, asangte la mu uvin lang, 2000 hin tohte, alakte la mu uvin ti jong hi phatthei kahin boh hin tin. Ajeh chu eiho panna jal a hi, igam inam hi tuni chan geiya ding jou ahin, igam inam in hahsatna anei tengle eiho se mi lhom jongleu hen pan ilah jeh uva hi, ichan ham khat a igam inam hahsatna ho ina kithopi thei u ahin, tunia hi igam inam alakte la kium jongle, apona lou ho banga ium uva ahile, eiho chan geiya hung effect ding ahin, hijeh a chu lungneo pou hitin, akit tengle tu chunga hi 300 le ti ahi ahile, akit tengle 600 le ti beh hisah u hitin, akit tengle 1000 val hisah kit u hitin, hita chu iumna cheh uva taona toh kithoa pan la jing leu hen, tuni chan geiya igam inam pohnatna neilou Lamjathang tobang ho hin alunggel hin khel uvin tin, ihung pankhom niu hung um tei ding ahi ti jong hi kaseidoh nom in, aban le hichea green color a amin hung kitahdoh ho hi ahile vang chu, amaho hi jana sangtah kipe ahi. Amaho hi special tah a, igam inam ngailutna nei mong mong inkon ahiuve ti ahin, a inkon a hung pang loi jong aumin, nungah chacha hijongle, tu chunga igam inam hahsatna gentheina pohnatna jal a, 10000 val val, a in a thot talouva, igam inam a ding joh a hin thot ho jong hi, ngaisan um mama ahiuve ti hi kaseidoh nom in, igam inam a dinga hiche tobanga pan ilah jing uva ahile Pathen in phatthei ihin boh un tin, nikhat le tuni chan geiya igam inam ngailutna neilou hon jong kisihna hin nei uvin tin, igam inam ngailutna ahin nei theina diuva, tunia pan hinla ho jouse, lunglha louva, hiche sanga hoijo le phajo a pan ilah jing diu, ilungneo lou diu ahi, alakte la Kuki chate kium a, ita mi 300 bou in gam ngainatna inei u ham ti ahi, ilungneo lou diu ahi, kanam mite ho, akit tengle hiche sanga tamjo ahi theina dinga jong hi taona inei uva, igam inam ngailutna ahin nei theina diuva jong hi, avel avel a Pathen koma ithum diuvin, kanam mite ho kahin temin, tunia hichea Kuki Channel Family WhatsApp group ma hung jaova, hung lut ho jouse, nabonchauvin welcome kahin bolin, tunia pat a hi member ki-add kit talou ding ahin, iti ham khat a project ahung kinei kit na hiche tengle mi thah in pan ahin lah le vang chu hiche ho jong chu hung ki-add kit ding ahin, khuti louva chu Kuki Channel Family WhatsApp group ma hi koima hung ki-add be talou ding ahi ti jong hi, members ho ihet diuva tunia kahin sei kit hin tin, tunia akhatna pat a 356 chana pan hinla ho jouse avel avel in, nangho panlahna jal a inampi lolhinga, inampi hung hatdoh ding ahi ti jong hi kaseidoh nom in, avel in nachung uvin kakipana kahin phong kit in ahi. Hiche chu neokhat tunia igam sunga thilsoh umdan ho update ihin bol thei ho hin tin, ihet them soh kei diu tahsan in, muntina um kanam mite ho ikhah phat uva hitan, ikilamkai dan ho jong hi ikhel phat uva hitan, ikilamkai dan ho jong hi Pathen lungdei banga na itoh lou uva ahile chun, tuni chan geiya idinmun ho hi ikhel louva hitai, ipan uva, eiho le eiho ikidemto jing uva ahile chun, nikhat le eiho sung hi min einuisat ding ahi ti pa hi, ihetdoh u angai ti hi kaga sei thei hin tin, tuni Kuki News in ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.